asmadihita salhuna poparannya putar raja sila sebungan sual turpuk nama rojatu sila bolak. Horas. Di bagas borginon masuk mahita sesi kedua. Nakin nungai patu orang guruta togu-toguro. Di kerangka osonari masuk mahita patua hata. Bohado tutu pengertian ni patua hataon. Para anak doro hujau di parboru manang parboru doro hujau di para anak. Jadi asa takas tamoto denggama tapa itu penjelasan di gruta ima situa sialoho boru siagian opudepen dohot amata jebur sinabariba boru siagian opu rumora. Jadi partikian ope pinasa matuhamuna dua butima mau lihat ya. Isi mah itu mau dah. Ya, horas mak. Horas mari kita peparana puta raja sila sabungan seolo turpuk nomor hoja ku sila lahina bolak. Hobar tu materi dari pasak ni amata prolog rekin ima kerangka acara patua hata. Kerangka. Ya. Di hamu abang ate di bek kami kerangkaon artinya asa adong do patokan dihita dinalaho mangulahon acara patua hata secara marurut manang sistematis sengaja do di bek kami di son dengan na omma tapai juton molo akahata neng sidok konota boy mahita berkreasi manang tadoko katata hobartu hata manang bahasa adat karino nuangin ate jadi itu tujuan dari son asabu hita sudi gabe siulahon akka adat khususna ima dina mangulahon acara patua hata di hamua manami acara patua hata on ima kelanjutan ni ima acara namar hori-hori dinding nian pakatayo dison dang polado sian namar hori-hori dinding alai akasi parsido di napatua hataon nunga bolak nunga dison mabuah raja parhata mabuah protokol unga tertorop di son ate somalna na mangulahon na patua hataon taradong minimal 10 keluarga tar itu na biasa te kita di Jabodetabek 10 keluarga jalah yadon ya dopan ulau sonon sampai mertulu 40 keluarga ya dan jadi masalah asal mamarusni roha na para anak doho pihak parboru di hamu manami perlu botot tak ditik kina petua hataon hulako kami nunga mabuan raja parhata dohot protokol jadi ungalam marsit tuhu pakatayon inon nah jojok tabereng ada orang so masuk tu bagas ni parboru tersongot dia do rurutanna manang songot dia do urutan ni udurani ate molo tabereng di sono asala perlu botot tate rurutan na berjolo ima si buah-buahan nama buah si buah-buahan ni ido dibuan di boru di jolo alana idon no perhitian dalam makatai ate si buah nido baru dipudini si buah nama buan si buah ninon ima pangoli dong sai pangoli dipudina ima natoras di pangoli uru tepat tuluhon ate unang salah si takas asa taboto haruan mengaturkan par masuk ni pihak paranak tu bagas ni parboru baru
di pudina muse ima bapa udana bapa tuani pangoli dong sai non akan nama donga tuma dong sai nama donga tubu donga sahutama baru buru tersongoni marurutan nate amang ate udah kesal naik buasa si panganoninon di Jolo aidon non perhitian makatai hidup perhitian nama katai ate tersongoni masuk na jadi na perjolo melota bereng dorison adong 3 tahapan di bek kami di son adong 37 tahapan molo ulaon patua hata ate halian dorang so ite dia tahu susio patua hata artini lapatan di patua hata panakok pakatayon ni naposo tu pakatayon ni na tua ate asa tua hatai dan holan tingkat ni akayanak kobe ale ngasahat tu na tua itu artinya patua hata ase takasta boto te tabereng majolo sian na 37 rurutan daun nung kata kasta boto parjolo parhata ni paranak parboru dagido manukun nung aboy na sida masuk kanino nuangin aboy hami raja nami masuk itu parjolo biasa molope dang raja parhata inon manang protokol na manukun disuruh do parburuan ni paranagi manukuton ate behara raja nami aboy hula-hulakko masuk adong do songoni ate ale dang jadi persoalan ni nadia be nadinggame ale du menggado parburota tasuru manukun ate mauda somalda songoni do te manukun haradion ni hula-hula inon manang pihak parburui nang bui manang masuk manang dang dobe nah tetunuangin dung disukun nah masuk mahita hupuin paduahon alusan ni pihak parburuma gida dia lusima suku-sukun ni paranagi nang bui manang daong nasida masuk ya dungi dung dialusi masuk na poin na patuluhon ima pihak para anak ale posisi jongjong do sudeda posisi jongjong do pe totunu angin medok hata mauliate ma ala di jakon parboru haronia sida mata boto pakai jakoni ate amang ate mauliate mahamu di raja nami ala jakok kamu hami jala lasro hamu na jakok kami minar-minardo hamu na muini rajai di berek kami majalo haroro nami dan gitu ima na parjolo dan gitu tulu dungi masuk ma dung dibuka songoniron tutunu angin masuk ma tuhatani sibobani ima makatahon ima sibobuan di para anak raja nami tona ni na buru muna kana dong doi tapi kita gitu mololau kamu manopok tulang muna unang mangebal bok kamu si panganan natabu ala ni raja nami angga tabo tu magajak ko ni karido holat mamerengo dang itu panduanon tetunuangin suruh ma asa jumuluma disigati rajai asa hot tarotok nami itu kan ali posisi nakikudoko jong dobe narong itu ator hudul sunai suruh dupe hudul ator hudul sude dan gitu dang etika semua ni ujulo disigati do atong dan gitu Roma perboron disuruh ma perboron na dan gitu na parjolo disuruh ma perboron na asa disigati si bobuan di paranak manang pariban nai dan gitu mar pariban wangi perboron di halaki tu para anak dan gitu dung disigati dung sikop une jala uli si bobuan di paranagi baru mari suruh hudul mahamu dan gitu ay moloso une do si bobuan nai saya suruh kudul ate
sikuna sumaddo na Roma nopot. Suman parrona suma sibobuanonna dan itu baru ma disuruh hudul. Alani di kita saluhut nate, saya tak kasta boto. Molo kita pihak paranak, unang atur hudul. Dan itu natur itu terhudul sudi. Ya rana suarong panu turu kita. Ujolo disuruh pihita hudul asa hudul. Adigan disuruh hudul. Dung di pareso, dung di sigati parburunay, adong malaporan di parburunay non, unga sumabbe raja namin na ialusi parhata ni parburui ma protokol ni parburui, unga unebe mengboru, hudul mahamu, ido aturan na, ate, kita pe mau parburu songon ido konota, unga mengboru, unga unebe, unga sumabbe, dan ido hudul maham, ido. Si unang aturarong na hudul songoni non. Tersongoni marate amang ate. Dungi masuk mahita. Inakin poin pawaton. Dang pula gajang. Ale tarimpul. Tarimpul ate. Masuk mahita upia poin palimahon. Tentu Roma protokol ni para anak di dokuma perburona asa diatur kon tudu-tudu si panganoni. Dengan itu lah, boru ni parana do na mengatur kon. Tudu-tudu si panganoni. Ale mau yurupi boru ni parburu pe dan jadi masalah. Alana si nama boto akka dia ugasan-ugasan ni dapur na adong di jebui. Ale si kon boru ni para anak do perburun na do napaturehon ate na mangaturhon law songon ima diututima songon napatadahon odoran ni para anak. Jadi para anak do perjolo patadahon ala nadasida naro dung di patadahon baru masuk mai tahu poin ponopon songon ina kula-hula patadahon ima odoran ni akka hula-hula. Kan ina takasur tengok ate amang ate. Dan gitu songon ima mengburu. Saru pernah kok na saru pada tua nak kinung di pada dahu kamu odoran mo na ame pe pada dahu nami ma. Tetu arong namar tugas nakit di sinong ima isema namar tugas pada dahon odoran. Ate amang ate. Baru masuk mahita tu poin papituhon. Nah, di poin papituhon marpanak kasih ma protokol ni para anak manukuton aboy rona sida madapoton hula-hulay ido hata unang idokon nang Roma hami raja nami madapoton rajay asa mangarani marajay unang songoni dan ido mangarani marajay itu kan unsur menyuruh kurang suman, kurang etis. Dan suman parburuan memanuru hula-hula asa mangarade. Dan itu dirita do. Ta dok. Behara janami abuy hamiro madapot torrajai pasahaton si buah-buah nami mana pasahaton turu-turu si panganon. Ya lu si madang itu abuy hami. Dan konon asa mangarani marajai. Bodoh. Seolah-olah kurang etis. Perburuan mengatur kurang etis. Jadi tata krama di bahasa ini perlu jaga otak. Artinya unang adong unsur nama nuru tu hula-hulai. Ate. Haradiot tado tapabua. Behara janami neng Roma hami pada potor rajai pasaton rajai. Behara janami abuy hamiro kan sama aja itu asa batokok kalakinon asa mangaradi kan itu nuangin atau ya mangate itu etika dalam hal berbahasa. Masuk mahita 2.0 pawaluhon tentu alusan ni hula-hula ima ima dan itu nga amang boru nga mangaradi hami Roma hamu ido dan itu mau semangaradi PT hamu jolo stokin nai atau arong nahatsi butuhana dan itu
Serong deh dah gitu. Serong deh. Alusan dah do. Suku-suku ni perburu ni dah gitu. Nah, baru yuduti protokol ni para anak ma di pasahak ma turu-turu si pangano ni adong do di hita. Sungguh kita peparando putar Raja Silesa bunga Solo Turpuk nah khusus bertugas pasahat to turu-turu si panganon. Nah, masuk mahita tu poin na 10. Ala nunga di pasahat turu-turu si panganon tu balason ni hula-hulaima kan ini ruangin. Poin nomor 15. Manukun haradion di paranak ala naing roh hula-hulainon pasahaton si palas rohani paranak manang dekke si mudurutur. Tentu alusan ni pihak para anak mak nomor 10 sadai ngamangaradi manang daw. Moro nung ngamangaradi ngaraja nami ngamangaradi hami. Nah, item nomor 12 ipasahap ma ima dekke si mudurudur. Dongi baru item nomor 10 tolu sorok kita ate. Hita do mandokon ala nanang marsipangano mahita raja nami asa raja ima na mamilang tangiang. Unang adong hata na mandokon alay na marsipangano mahita raja nami ise mahita na mamilang tamiang unang. Nah gitu. Gabi choice songon inon. Langsung tembak suruh na sida. Ala na marsipangano mahita raja nami asa raja ima na mamilang tangiang. Artinya adong penghormatan tu hula-hulai. Nah, ya lu si hula-hulai ma sonima amang boruh ala na hamuro na patupahon hamuma na mamilang tangyang mangang di pangujunginan non hamipe. Kan itu doang biasa do ini kan? Ngata boto kalau memberengok kita makatahon ikan. Baru tangyang mangang ma. Di patupa para anak ma ima item 10 tuluy na kit tangyang mangan. Tuturangin siya kita peparando putara ya Silesa bungan ungarong na bertugas tangyang mangan laos i pasahaton daulat ni si panganon. Ate daulat ni si panganon ngata botokan huwasik ni si panganon. Ate ima dungi tau duti ma arong soro nate si pata basa dagi suruh perburuan na maniati aliang-aliang na inon, naoloy di si pata laos inon dipakai tu ulaon tongoraja manang ria raja. Kan inon wangin. Haida te jidang pula di BKM di son molo pemilang ladang inon bayi suruma perburuan na maniati aliang-aliang na doon akka ripusan na ate. Baru masuk may tahu poin 10 onom. Dan itu baru kuton partodeng ni turu-turu si pangano ni hula-hula. Sukun hula-hula ma. Tersungguh dia partodeng ni si turu-turu si panganan nong di pasak nasida. Tentu item 10 pitu dia lusi ma. Gitu kan? Takasma dia lusi. Para anak turu-turu si pangano ni surung-surung. Gitu kan? Soal nate. Ngata boto te. Ya. Baru mah kita masuk tuh item 10 lalu Romo parbur mengelusi hatani paranek di dokotong tawa musi di sida mau lihat mah mau surung-surung nami do HP alai di hamu amang buru nami pasaton nami do hamuna Jabar Gaor Gota ima persanggulan perhampirangi karena idon wangin ngata hasomal honi di peparan do puta Raja Silesa bungan pasato Jabar Gaor Gota tu parborwota di namangulahon patua hata alana arong hata ni natua nama dokon sinua bulu si baenna las sinua partuturan si baenna horas iro mang ate ya lu si mainon ate baru isuruma parborona songona pasi padi posot dang iro jala pasahaton tu hasahatanna alai di tuturi hasuton perburu adong pihak perburu nama nuturi perburu na hasahatan ni akka turu-turu si panganoni baru diulupi mak deh. Nah
Isuk parana apar buru mak behamang buru ngabui mulatta kani rumangin nah roma paranak ngabui raja nami abui udu tatta tetunu angin di sidok ko dialusi mangido tikki mah hula-hulaon do parjolo mangido tikki ala nasida neng manukun marsiaturam manasida ise nagabe raja Parsinabung raja Parhata manang Parsinabung ate nah tetunu angin di pasama protokol pasat tetu gelandang dong gelandang di pasak mah dong sahuta ya lu si dong sahuta dong saya no berek kita mah tu item 20 tolu dan itu raja pahata di parboru nak kini ngani ba nama mangauho dia humma dong sa unazida dong di pasak mah partikiat tu pararak baru masuk mah itu poin 26 protokol di paranak mengidu pertikian asa marsiatura songona kini ngani parboru ya teh urutna 127 20 lalu 20 sia sama hurajani donga sahuta poin nomor 30 dungi sama tu gelandang na mana pasaton tu raja Parhata marang parsaut ni paranak ate asa tabi daun Parsinabung do parsaut malu Parsinabung raja Parhata ni parboru parsaut raja Parhata ni par anak dungi terus mak disukum mak dan itu di hata homma tadi ngok si panganoninon masuk item tolu masuk ayam 34 ya lusima suku-suku ni parboru baru dipatakas mah muse dipatakas parboru mak siakup ni panggawian parhorasan ina kiningan ino tutu imahata ni parboru ya lu si paranak mak ipabua mak naong marsi haulongan boru ini sida ate atong raja nami amang boru bangidu tiki majol hami asa dipatakas sami jolo boru nami ido dong ipatakas inon dan ido Totunangan pihak pararak dia uhok dioloi mapang Indonesia dari napatua hata dong dioloi napatua hata ba mangelek ma paranak asa diulahor manang diuruti ma tu na marhusip-pusip na gugu ima di item namang ihut tersongoni mara kerangkau namang molo tapi huti huton posro aku dihita saluhutna dangadong be nalipe molo kita mangulahon na patua hata tarsongoni mara panorangion siak kami buiman non diulahon simulasi bahagian simulasi nonate itu hari-hari namang ihut ale ombak rangkana salinai rokok kami di kami tujuan asa bui do hita mangulahon asa murah dan polai ko pakai otak buku nanti bal adong peningkatan na selelengorra tabuana ka buku-buku takan tobal jadi nuangi dipersingkat holam memelengos songoni ngata boto akaha nanaing sidok konota posro akuate salinai molo aspek kognitif afektif nunga sudi hamu menguasai nah dipanggil hami tu hita tu hamu amang raja aspek psikomotor pelaksanaan implementasi persoalan kami boy mahita mangulahon suriate jala di acara namanya haduan boy mah disimulasi hon alai salinai silakan berkreasi dengan bahasa-bahasa bebas alai artinya tetap dia pada koridor bahasa para daton imara na boy patorak kami di kerangkau ate tungarong na orang takas di gamara pinasatu amuna partikeno di pasar time itu apa sih ya nanti pak kamu narasumber nami ya memang mengatakas nakin di patorak kamu alayo berserta yang ibu ini opat ya dihamu buru nami sigat tamu joro bobuan di paribamunon ya madingkapi manamune ya
di nama Sasonari kan sering kita memesan si Bogono teman si Iya. dan isi uduna. Dengan lengkap ate. Lengkap, terbohado kondisinya. Sau do patuhata mana udah tersonima melatih. Ya, perjolo ate. Mengantisipasi mau kita memesan nanai sepatu bau teman turun si panganon untuk perketri ngomong itu. Dan pola salah kita mamareson mana memesan aka unsur-unsur mana na komponen-komponen na record. Ima sada dan gitu tindakan preventif. Jadi malah tidak hatanya mengudahkan tindakan kuratif doi. Sudah terjadi mau diapai kan ini mungkin lain narohako dan arong unsur kesengajaan. Nah misalnya dang disi misalnya osangna, ali dang adong disi osangna dang itu, dang adong unsur kesengajaan ni para nagon, na pamagohon osangna, dan itu berarti kelalaian bukan pada pihak para anak, memang kelalaian do, dang di parayeso nalau si buaron na dang itu, jadi narohako dang pola kita marsipailan, ai raja do nari dapoton jala raja do naro dan pola pabua molo peso lengkapi pasti dok koronina sida ngasih kok besudi pasti songoni dan itu atunya songon molo ta alami hadwa songoni non kita mamisalana pihak parburu pareso burutta dan itu oro parburu teman dokon dan isi osangna raja namin kan berarti nomor si pailad do garni dan itu nak kepihurokon sinua bulu si bain na las sinua pertuturun si bain na horas hahurangan ni para nagi hahurangan taro hahurangan de parburui hahurangan ni dari sini do moloi abang udah holan na hurang do kan on adong kayak kejadian na fatal parburui non marsi panaloma bobot dekke ujungna dangarong dekke si pasaton na dungi pasahat turu-turu si panganon dangarong balos na dekke alana memang kala malu pihak parburuon Roma paranagon soni maraja nami asa mau ni basahat tami mau masalah dekke danginon nani alapar ngami huam muna tangyang muda ino inna dagido denggam marsi marsia juan, unang marsi pailan, ido adati, dan gitu, ido adati. Jadi molo petado pisongoni haduan, arong nama sesongoni, molo orang sikop, dokonot tama sikop, molo apalagi kita perburuan na, ala laporan ni perburido tu hula-hulai, tanggung jawab na, unang marsi pailan. Ate alana dengan unsur kesengajaan, opesongoni do, na paling fatalon. Marsi panalo makalagon, au pe mabodekin, jadi ujungnya saling ale ujungnya dangadong dekena. Satu hari hana, satu dung di masa terus dangadong dekena. Jadi berkoron ale dangi paila para nagi nanaing hula-hula nao denggad do dia katana ate. Aido jadi bui marsi tutupi akka hahurangan. Alala hahurangan ni perburuan, hahurangan ni hula-hulana do. Hahurangan ni hula-hulana, hahurangan ni perburuan na do. Ido adati. Sahalinay hudokon, disuat bulu si bayan nalas, sinuap pertuturon si bayan nahoras. Unang isuap pertuturon, mabayan gabi hasisiga. Boleh tema? Marsanga patuatah, marsanga putar Raja Silai Sabungan. Marsangat pada kita para puta Raja Silai Sabungan Horas mari kita. Horas.